26 meyan monjoutouca watsajtajä monjoujnej mej mijratana chäjädio ajna matujtyi'yesta. Ou mujema akanjämej ju Grecia. Au mujaire'ene ju Felipe jemi. Ajna täjaun jema akan ju Betania. Chajta täjaun joutaka ju Galileya. Ayamu tirajwabiri tükü. Mua basta. Hayatuki shebete tusha. Hamun ju Jesús. Hasta Felipe. Apu joure'ene tïjayan tirataisha te Andrés. Matumi meyan tirataisha mahna Jesús. Jesús pujayan tutañu tükü. Purihah na joure'ene tudio hayan rü tinata hinetsi. Hineh nahta tata hetze eiraneste. Ayano tehamo ishate tsawatira kemen. Tupuakai hehbeti hachuata tuihon guamuni hehna huhatsaran trigo. Ayapu rusaj nahuataturasi hehna huhatsaran. Nari tupuahayan guamuni eiguapu hetsen heiranesin seika huhatsi. Ayechetana engua kemen hitaite. Tupuahayan heitze hetsen rushebe atutuna ehnatayan tisehire. Iyan chana kahapua. Kai hayan hetsen rusheba turarastihren udio. Eupu yojisin rushehnyuka tuhau rurika. Narikai tupuakai hayan hatsu hetsen tushebe tuhnatu iyan tisehire. Iyan chana kahapua. Silo ayapu wataturan tunai hauraini tuhiyan rachek. Tuhihayan rarastihren hudio. Ayapu rurikan ken wataturasin para rusain kemen. Tupuahatu hayan nabaraspu amehinetsi. Ayapu rushebe tuhan hayan chetana ruhka einah rukhina. Hasta autuna nehneyan autabahna ame aupu hasta inetsi hamon autabaha ame. Ehna tunabare. Tupua hatu hayan nabare aupu niyo upu hayan rutiratasin. Puri eipuanase yunatsata. Eini nanani niyan yutashasta. Niki niyan yutashasta nehna tukumenye niyo upua. Pata peyanu ira tuani tuikai hayan tinakuti. Estuhari taurenesin. Menatakai kanu. Kanu neyan yutashasta. Heini ayano heinkun hobeme. Nehneyan chawakati. Uji. Mupahni yopua. Pata tiko taseiraten. Unakuru timuatasin. Ayapu tutashastaka hagna Jesús. Ahpu huteha ikanamo arete ate hayan tutashastaka tekun. Nuri neyan tiko taseirate. Nahta wanu neyan tiko taseiratesin. Mahtaha mahitaite humah monga atusauraka. Aumu mahtarana muhari. Seikamu meyen tutashastaka mahnu vite wateño. Mahta seika meyen tutashastaka. Tesainu hayan hamon tutashastaka tehutetiba ire Dios tehesehire. Jesús puhayan tigota isastekun. Kapuayan tutashastaka ehnakumen tukanihra natan hinetsi. Silutu ayan kanihra hamuatan muehmi. Puri ayan tehaurenesi. Ahna shukahran hetze. Tudio hetze waushisten. Matuhmana kuamua yan wachatume. Puri hasta ahna tehaurene shukahran hetze. Ina hetzen ratamuaritesi. Nehna hutu yan tehtahi yan chana kahapua. Nastahina matuhmeri ahna hautaben. Ahnu nihneyan nehmika watahebi hitaite. Mehmikurakushun hinetsihemi. Ayapu tigotaisa. Ayapu hainkun hayan tutashastaka mehmih meyan ramuare. Haistiyaitimuni. Matuhmeyan tirataisa. Haumahumah monhastasuraka tukun. Hayatu teyan rana muhri. Tehna hetsen hunyukari. Humah kunchista. Tɨjan Cristo nu hayan. Rusan ruri wataturasi. Ha pukan. He ñichiri ripe peyan chisha. Ye tunu hayan rushebe. Mahnu ha yautaben. Mahna titata hetsen hairoñete. Ha tañi purukan hahna. Tunu tata hetsen hairoñete. Apui Jesús hayanti gotaisha tukan. Ouche puha atsu ha ateri muehmi hemi hutatsari. Tukan guanerik hame. Sata sayan houwane estu tirabiste. Menti hou muehmi tsasta hayan sehre hutatsari. Tukan guaneri. Tuhi kai ha amu haporah beti hutu watuka. Ahnatu hayan tuka miste hauchakan. Kapura muare hautu haum. Sata sayan watoh tuire. Ahna hemi tuhetsen hairani nei hutatsari. Tukan guaneri. Sesi seyan sehna hetse ahtama akanta. Ahna tuguaneri. Tirata puahtaka tuhayanti gotaisha. Apui haura ahna Jesús. Hasta watora abataka wahemi.